Nihin chun ah Christmas kan naih cang cuahmah bantukin Christmas he aa pehtlaimi Pathian bia kan ngai hna lai. Luka thawngṭha dal hnih caang riat in ka rel lai. Cuka hrawng ah cun an turun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khuachung ah nan khamhtu kha chuak cang, Khrih Bawipa cu. Kan dihlak ca Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu bantuk kan Bawipa Jesuh Khrih chuahthla December ah hin atu na i praise and worship a kan hruaitu hna nih an kan ti bantukin kan thinlung hi phundang tein a um. Ahohmanh zong nih khan i forh le ahohmanh zong nih i cawnpiak si lo nain kan thinlung chung te ah hin phundang tein a um i kan mithmai ah hin kan thinlung ta kha a hun langh tikah kan mithmai hi a hun panh deuh hrimhrim i December thla kan hun luh bak hin cun kan muihmel te zong hi ai dang i dawh zong kan i dawh deuh mi lo i mi cheukhat kai pulpit cung i thawngṭha chimmi le cun chairperson ṭuanmi hna nih hin nan i dawh deuh in kan in hmuh hna tiah kan hnu zarh zong khan kan ti a hmaan ko lai tiah ka ruah le ni thaizing zong ah hin kan zoh hna tikah hin dawh deuh thluahmah in kan hmuh hna i Christmas ni chinchin ah khan cun kan i dawh tuk cang lai tikin ka thinlung chungah um. Zeicahdah hihi a si hnga ti hi Bible ca kha kan vun rel tikah tukhal hna sin ah vancungmi an lang i ceupi in an hun langh tikah khan an lau tuk i an tlu dih, an ril dih. Kha tikah khan nan thinphang hlah u, nan sin ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte kha lunglawmhnak a pek hna lai, lunglawmhnak a phorh hna lai timi bia kha a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong huham kan timi le a thawngṭha hi automatically in kan thinlung chungah hin amah tein a hung i sem i kan thinlung chung an phundang tein rian a ṭuan caah nihin ni ah hin panh lau deuh le hliphlau deuh le lunglawm deuh in dawh deuh in kan um khawhnak zong kha a rak si i Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rat hrimhrim hi lunglawmhnak thawngṭha si i cu thawngṭha a theimi vialte hna lawmh loin an um khawh lonak a langhnak kha si i cucaah ni thaizing atu bantuk caan ah hin nan sinah chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hi vawlei a rat hnawhchan hi zeidah a si ti hi kan fian ahcun lawmh loin kan um kho lai lo. Christmas tukum ah kan hmanmi zong hi kan caah sullam a ngei lai ti hi ka zumh caah kan Bawipa Jesuh Khrih a rat hnawhchan pathum a tampi um ko nain phunthum te kha nihin chun ah hin ruahṭi awkah kan sawmmi hna si. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih hin a vun chimmi cu Matthai dal 18 caang 11, Luka thawngṭha dal hra, dal 19 caang hra nan rel si ahcun mi fapa cu a tlaumi khamh awkah le a tlaumi kawl awkah ka ra ti bak kha a chimmi si. A tlaumi kawl awkah le a tlaumi khamh awkah ka ra ti kha si. Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak e tiah kan au i vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum, vawlei bawi si lai tiah lunglawm tein hla kan sak cuahmah ko lio ah hin nangmah keimah ka pumpak nih hin a thar in Jesuh zei ruang ah dah vawlei a rat hnawh chan ti hi kan fian ding hi a biapi tuk i Cathiang nih cun amah Khrih hrimhrim nih nanmah kawl awkah ka ra, nanmah khamh awkah ka ra timi thawngṭha hi nihin ah a chim ti kha a thar in ruat nawlh usih. Mi tampi hi kan tlau ṭung lo tiah kan ruah ko lai. Adam cu Eden dum chungah a tlau lo. Pathian cu khuika paoh a hmu khomi a si i a hmuh ko. Sihmanhsehlaw Adam, Adam, khuika dah na um? Nihin hi Pathian thinlung ah a tlaumi minung tampi kan um kho. Biakinn chung kan i pumh ko lio zong ah hin mitlau kan si kho. Bawipa Pathian nih nangmah an kawl. Na panh ahcun na ton lai ti kha hi thawngṭha nih a kan cawnpiakmi kha si. Peter cakuat chung kan zoh tikah hin tuu bantukin an tlau dih cang vawlei mi hna hi ti kha kan hmuh. Nihin ni ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah lio i mitlau ti an timi hna kong hi a thar in kan ruat tuah lai. Mah lio ah hin minung cazin hrimhrim ah an rak chiah lomi hna misual outcast tiin lenglei ah hlonhmi tiah an rak timi hna hi ngunkhuai khawlmi hlawhhlangmi Jentail mi nu ti bantuk an si. Nu hi minung cazin ah an rel lo. Judah mi nih cun thil le ri chaw le va bantuk ah khan chiah an si. Cun thinghmui zawtnak in a zawmi hna hi minung sinah a dammi sinah um phung si lo an ti i khua in leng ah an chuah hna i Israel a tlawngmi pawl nih an kan chimh lengmang bantukin Jerusalem a si ahcun kulhnak vanpangpi a phen lei ah khan inn te an sak hna i rawl an chanh tik zong ah hin thli a hrannak lei in cun thli nih an zawka kha a rak chem lai an kan chawnh lai ti an phan caah thli a hranmi kha an zoh i khika lei in thli a rat si ahcun hika hin an dir ngam lo. Thli a hrannak lei khin an va vel i cuticun thinghmui zawtnak a zawmi pawl kha rawl an va chanh hna. Cutluk tiang cun leng ah an chiahmi hna an si. Kha bantuk mi hna pawl kha Farasi mi zong nih hin an pal duh hna lo. Ngunkhuai khawlmi hi cawnpiaktu phungbia cawnpiaktu sayate zong nih hin an chawn duh hna lo. Judah mi nih hin Jentail mi hi chawnh awk an ruat hna lo. Chawnh awk an ruat hna lo. Lam an ton tikah hin kan i tong sual lai an ti i khika lei in Jentail mi rat ahcun Judah pa nih khika lei in a hrial. Cuti bantuk cun a rak ummi kha an si i society timi miburpi chungin mitlau lengah chuahmi an rak si. Ahohmanh nih kha hna pawl kha nanmah lei holh cun an care hna lo. Zeihmanh an rel hna lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa cu a tlaumi kawl ah a rami si caah a zultu a kawh hmasa bikmi kha Matthai si i ngunkhuai khawlmi si i a zung ah a va kawh. Rak ka zul tiah a ti. A cabuai a cafung a zung rian kha a kaltak i kan Bawipa Jesuh Khrih zultu ai cang. Matthai nih cun aa lawm tuk i keimah misual cazin ah an ka chiah i tlangbawi le upa le phungbia cawnpiaktu sayate zong nih chawnhbiak awkah an ka rel lomi pa amah zultu i a ka autu pa hi khuaruahhar a si ti kha a zumh tikah ai lawm tuk. Cucaah cun a hawi le misual tiah timi pawl kha a sawm hna i hmunkhat te ah Jesuh le misual ngunkhuai khawlmi timi pawl kha rawl an ei ṭi. Mah pawl kha Farasi le cawnpiaktu sayate nih an hmuh hna tikah Jesuh timi pa hi misual he pei aa komh ko hi, misual hawikom pei si ko hi a ti. Jesuh hi misual mi hna kan hawikom a rak si taktak. Zakia cu nan theih bantukin mi nih rem lomi le mi nih thangchiat congoih tukmi si caah a sivang tuk i mi hmaikhap lo um lio ah hin Jesuh nih Mathai cu zultu ah a kawh ve ko ngunkhuai kholtu si ti theih caah Jericho khua rak luh lio ah khan Jesuh hmuh duh tuk ah saikumur thingkung cungin a kai i Jesuh a hngah. Jesuh a ra i mi vialte cungah Zakia kha a hmuh tikah a rannak in rung ṭum law na inn ah ka tlung lai tiah a ti. Jesuh cu Zakia inn ah a tlung. Cu zan ah cun Zakia nunnak ai thlen tikah Jesuh nih hi pa innchungkhar ah hin khamhnak a tlung, amah zong hi Abraham tefa a si ve tiah a ti. Thinghmui zawtnak ingmi minung pahra nih an rak fuh. Rak kan damter ko an ti. Mi sinah aa chokruai lomi hna nih damtertu a si ti an theih tikah Jesuh kha an fuh i a damter hna ti cu kan zapi te nih kan hngalhmi a si. A sual lio bak ah pa he a sual lio bak ah an tlaihmi hlawhhlang vacung pa ai duhmi a hmai ah an chuahpi i kan cathiang le kan phung nih cun hi bantuk misual tette pahnih nih an hmuhmi cu lung in cheh bak ding an ti caah nang nih zeitindah bia na ceih ve an ti tikah ka nu pum chung in ka chuah ri ni in sualnak ka ngei bal lo tiah a timi nih lung i lak ulaw chep hmasa u ti tikah ahohmanh Pathian hmai ah cun misual bal lo an um lo caah an sual an i hmu i a thli tein an zuk i ahohmanh an tang lo kha minu ziah atu i sual an puhmi vialte khuika dah an kal dih. Lung in an in chep ne lo maw, sual an in puh ne lo maw tiah ti tikah Bawipa ahohmanh nih lung an ka chep lo, sual an ka puh lo. Kei zong nih na bia kan ceih ve lo, hi hnu bel ah va sual ti hlah tiah a ti i amah zultu ṭha a fanu ah a cohlan. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih kei cu a tlaumi kawl awk ah dakaw ka rat cu ti kha fiang tein a zultu pawl hi chimh a duh hna i Luka thawngṭha dal 15 na rel si ahcun tu tlau le phaisa tlau le fapa tlau kong kha cawnpiak hna zultu pawl kha. Tu cu a tlau i a cawngtu pa nih tukhal pa nih hin 99 kha khiam ah kaltak hna i a tlaumi te cu a hmuh hlan lo a kawl ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian hi a kan hmuh hlan lo a kan kawltu si. U le nau hna, a kan hmuh hlan lo kan kawl. Na lungdong hlah. Bawipa nih a ka kawl ti hi philh lo ding a si. Cu bantuk cun minu pakhat nih phaisa fanghra a ngei ti. A pi a si lai cu. Cu chungah cun pharkhat te kha a thlau sual ti. Cucaah inn kha he tiah hmun phiah in thiang tein a phiah i a hmuh hlan lo a kawl ti. Cun a hmuh i innpa chakthlang kha a auh hna, rak ka lawmhpi u ti puai a tuah a ti. Tuk a tlami zong cu a va kul i a va hmuh tikah amah te hmanh in kalter siang loin a liang te ah ai puak i ai cawi i inn ah a rak tlunpi i innpa chakthlang kha a auh hna i cu tikah cun rak ka lawmhpi u tiah a ti. Hihi kan chimh hna, vancung khua ah hin misual pakhat nih ngaihchihnak taktak he ka sin ah a rak kir ṭhan tikah hin lunglawmhnak a um tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak chimmi kha kan hmuh. Nihin cun kan fale nih praise and worship phuai nih hla an kan sakpimi a donghnak verse te kha ka duh. Vawlei uktu bawi nih cun misual kha an kawl i an hmuh i an tlaih tikah an tuk, an velh, an hrem i thong ah an thla. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun misual kha a kawl i a hmuh tikah a sual a ngaihthiam i a cohlan i fapa ah fanu ah a ser timi hla kha si kha. Nihin ni hi sualpalhnak ruangah chambaunak ruangah society pi nih philhmi le anih nu cu anih pa cu tiah ceihcummi minung kan si ko lio ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kan kawl tawn i na nu na pa hmanh nih in hlaw hna sehlaw kan dawt ko. Na society pi nih zei ah an in rel lo zongah kan dawt ko ka fa. Na sual i ngaihchih law ka sinah rak kir ko tiah a kan kawl i a kan kawhnak aw a thei i amah sinah aa bekmi hna paohpaoh cu Pathian nih ahohmanh a dawn lo i a hlaw bal hna lo i a pawmhlawm hna i fanu fapa rocotu ah a ser hna ti hi Christmas cu si. Cucu nihin ni ah Christmas caan ah kan i lawmhnak bik cu mah cu si ko. Nihin ni mah cu bia Pathian cu a kan kawlnak thawngṭha cu nihin ni ah hin thei hlah usih law Caesar zong a chuak ko. A min rak thang tuk. Alexander zong a min thang tuk. Atu bantukin an chuah ni kong ah kan i lawm hlei lo. Kan Kawlram in kan ti si cun Aung San Suu Kyi zong he min thang ngai. Aung San Suu Kyi a chuahnak kong zong ah hin zei lawmhnak zong kha kan va ngei hlei ve theng lo. Nihin zeicahdah Jesuh kan sin a rat cu kan i lawm? A kan kawl, a kan hmuh hlan lo a kan kawl. A kan hmuh tikah fa ah a kan cohlan, rocotu ah a kan ser ti hi thawngṭha bia a si i mah cu Christmas kan timi kan i lawmhnak cu si ti pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ahcun atu nai chawnghlang kan relmi ah khan Mary le cun Zachariah nih an chimmi bia kha si. Luka thawngṭha dal khat caang 55 le caang 68 ah hin hitihin aa ṭial. A sal Israel kha bawmh awkah a ra cang. Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat u sih. Zeicahtiah amah mi hna bawmh awk le luatter awkah a ra cang. Ziah lawmh loin kan um lai. Bawipa Pathian cu dakaw Fapa Jesuh Khrih ah a rak i hrolh i kanmah bawmh awkah a rat cu. Bawmh hau na si ve maw nihin ah hin? Bawmh na haumi um maw? Zei kong zei kong tal ah hin bawmh na haumi um maw? Bawmh na hau tuk lio ah hin bawmh na hal ko nain na duh ningin vawlei mi nih an in bawmh khawh lomi thil tampi a um lai. Ahohmanh nih an kan theihpiak lomi, kan nunnak chungah kan i hliphuak kho lomi, kan tei khawh lomi, kan tuar khawh lomi, kan sining chungah hin bawmh kan haunak hi a rak um cio ko lai. Dawtmi u le nau hna, hika ram kan phak tikah hin bawmh kan haunak zawn a rak tam tuk zia ka thei. Medicaid kan ti, HIP kan ti maw? Insurance kan ti. Kan ngandamnak kong ah, kan motor kong ah, kan inn kong ah a phunphun ah lungrethei in a ummi minung tampi kan um. Ka thinlung chungah han chuak tawnmi cu inn lak i thlacam te kan va i chungkhar kip ah kan phak tikah hin ka thinlung chungah hla pakhat a ra lengmang mi cu lungrethei bawmh awk an tam ko ni le thla an lenh lio ah ti phun lungrethei bawmh awk a tammi hi kan bu chung zongah kan miphun chungah hin minung tampi kan um ko rua tiah ka ruah. bawmh kan herhnak zawn hi aa dang cio lai. Na innpa nu bawmh na hal tikah na duhning a si lem lai lo. Na pastor pa zong bawmh na hal tikah na duhning in aan let lem lai lo. Na hawikom ṭha bik hmanh nih hin na duh caan ah na duhning in aan bawm kho men lai lo nain Bawipa Pathian cu bawmh a halmi hna zeitik hmanh ah a deuh bal hna lo. Salm 72 kan relmi cu sifakmi le miharsa mi nih amah kha an auh i a bawmh hna. Luka thawngṭha dal 18 chungah kan relmi cu amah kha chunzan hlan in bawmh a halmi hna cu bawmh loin um hna hnga maw? Anmah bawmh awkah cun Bawipa cu a khul nuar tuk ko hnga maw? A si lo, hi kan chimh hna. Khulrang tein bawmh an halmi cu a tuah lai, a bawmh hna lai ti kha kan hmuh. Cucaah cun tutan Christmas ah kan thinlung chungah um cio seh ti kan duhmi hna cu bawmh na herhnak zawn kha ṭha tein ruat. Mah kha na herhnak, bawmh na herhnak zawn te kha bawmh awkah kan Bawipa Jesuh Khrih cu atu hi a ra lio. Bawipa tiah bawmh na hal ahcun an deuh hrimhrim lai lo. Na herhmi kha Bawipa nih an bawmh hrimhrim lai ti hi nihin chun ah kan ca i thawngṭha cu si. Cucu Jesuh a chuahnak nih kan nunnak ah lawmhnak a kan phorhmi a si. Bawmh na herhnak um maw? Nangmah bawmh awkah Bawipa ra ti hi Christmas caan ah hin a thar in kan thinlung chungah kan ruah cio awkah chim ka duh i a pathumnak a donghnak bik ah cun Johan thawngṭha dal khat caang 14 ah cun bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua rung sa. Bia cu ahodah a si? Khrih kha si. Kan lakah khua rung sa timi cu a chuak i minung bantukin a cang i kanmah bantuk ah ai cang i cuticun minung kan feeling tein khan rawlṭam a fahnak zeidah a lawh ti kha a tep ve. Ngaihchiatnak a fahnak a hmual zeidah a lawh ti hi a theih ve. Tihalnak timi a hmual zeidah a lawh ti hi a theih ve. Ngaihchiatnak zeidah a lawh ti hi a theih ve. Zawtfah damlonak harnak timi hi zeidah a lawh ti hi Jesuh nih a theih. Cucaah cun nun hrawm ruah ah kanmah nun hrawm ruah ah kan tihal kha tihalpi ve i diriamhnak pek awkah le kan ngaihchiatnak kha tuarpi ve lunglawmhnak pek awkah le kan harsatnak kha tuarpi ve i teinak pek awkah hin vawlei ah a ra. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rat lio ah nun a hrawmmi hna kha nan theih dih. Mizaw sin a kal, khuachia khuavang nih a tuahmi hna sin a kal. Cu tikah damnak a pek hna. Mi thong li, mi thong nga rawl dangh hna. An rawl a ṭam tuk i Jesuh nih a zaang an fak tuk a ti. Mah vialte hna zong cu an rawlṭamnak a fahnak theih tikah nga pahnih le changreu par nga te cu thluachuahnak a pek i rawl a dangh hna, an paw a khimter hna. Kana khua dawpi ṭhitnak puai ah a umpi hna tikah an misur zu a dih cangmi cu mualpho lo tein ti cu misur zu ah a canter i an puai dawh tein a donghpitu kha Bawipa a si. Nihin hi mualpho dengmang le ningzak chimpit vansang kan um lio ah Bawipa hi kanmah nun hrawmh awk a ra i Bawipa cu keimah caah ka nun a rak ka hrawmhtu si ti thei i Bawipa tiah a ṭhangh i Bawipa kha a sawm i Bawipa kha bawmh a halmi vialte an mual a pho bal lo. Mah cu Christmas cu si. Lazaruh a thih lio ah cun Mary le Martha cu an ṭap. Khuami vialte nih Lazaruh cu an dawt tukmi si caah an ṭap. Jesuh nih an ngaihchiatnak a tuarpi hna. Nili hnu ah Jesuh an sin a phan. Jesuh a ṭap tinak Bible cang te hi a tawi bik si i hlan lio kan ngakchiat lio ah Sunday school ah an rak kan camipuai an rak kan tuah. Bible cacang i a tawi bik mi phrase a tawi bik mi zei bantuk Bible cacang dah si ti kha a si an rak kan chimh i khakha Jesuh a ṭap timi Johan 11 35 Jesuh a ṭap timi te kha si. Cucaah cun nihin ni kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan fanu kan fapa kan sian lomi, kan nu kan pa kan sian lomi, kan pi kan pu kan u kan nau kan sian lomi, thlanmual an kan liamtak i mitthli tla in kan um lio zongah mitthli a kan tlak piaktu a kan tlakpitu Pathian a si. A mitthli tlak lawng kha a dih maw? Dih hlah. Thlan chungah a um komi Lazaruh kha a thawhter i a nunter ṭhan khotu Bawipa a si. Cucu a rat hnawhchan a si. Nihin ni ah pumsa in kan thi theng lai lo nain nihin ni ah hin mi cheukhat cu thlan chungah vuimi bantukin tho kho ti loin sualnak nih a ṭemṭawnmi minung tampi kan um kho. Kha vialte sinah khan Bawipa cu kan nun a rak i hrawmh ve i cuticun nunnak, thawhṭhannak, damnak pe khotu kha si. Bawipa hi nihin ni ah ngaihchia in na um sual maw? Na ngaihchiatnak mitthli hnawh awkah dakaw, na ngaihchiatnak hrawmpi awk dakaw rat cu. Na rawl a ṭam sual maw? Na rawl ṭamnak khimter awkah ra. Na dam lo sual maw? Nangmah damter awkah ra. Bawipa Pathian hi kanmah nun hrawm awk a ra ti kha Christmas a sullam a si ti hi nihin chun ah kan i kirpi cio ding ah hin chim ka duh i a pakhatnak ah cun a rak kan kawl i kanmah khamh awkah vawlei ah a ra. Bawmh kan herh tuk lio te i kanmah bawmh awkah a rami dakaw si hi. Na nun aan hrawmh i na ngaihchiatnak aan hrawmh i na thil zanter awkah a rami dakaw a si cu. Cucaah Christmas Jesuh a ra kan timi a sullam hi fiang tein kan theih taktak lo ahcun Christmas kan hman hi sullam a ngei theng men lai lo. Dawtmi u le nau hna, Jesuh a rat chan hi kan fian ahcun lawmh lo kan um kho lai lo. Jesuh a chuak ti cu mi vialte caah lawmhnak a si ti hi nihin chun ah thazaang kan lak cio awk sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.